kan conak thlarau pek kan sinak kong kha Efesa ngan pakhat hme 13 ah a rak ṭialmi a si. I mah hi kong ah thlarau co kan timi hi Lamkaltu sung an rak co ning le Pentecost ni hlan i Thiang Thlarau an conak le Pentecost ni hlan zumtu nih Thiang Thlarau an comi le Pentecost ni hnu i a zumtu nih Thiang Thlarau an co ni ai dang, ai lo lo. Pentecost ni hlan ah khan cun zumhnak a rak um hmasa i sihmanhsehlaw Mah kha an zumh le cangka te khan Thiang Thlarau kha an co lo i an hal hmasa. Tahchunhnak ah Bawi Jesuh Khrih a zultu kha Jesuh zumtu an si cang ko. Bawi Jesuh Khrih a kan khamhtu a si ti zong hi an hngalh ko. An zumh cang. Asinain Jesuh Khrih kutṭai bak kha vailam ah a rak thi rih lo caah khan Thiang Thlarau pek an si rih lo, an rak si rih lo. Thiang Thlarau an conak ding an hal har. A zumh cu an zumh, asinain an co lo. An hal hnu lawnglawng a co ding si. Cucu Luke a ngan pakuanak kha na von rel si ahcun kan hmuh lai i Luke thawngṭha Luke chung i a rak ṭial ning ahcun Luke a ngan pakua hrawknak ahcun hitin a rak ṭial. Luke a ngan 11nak si. A hme pakuanak aa rak ṭialmi cu hal law pek nan si lai ti. Kawl u law innka kawl u law nan hmu lai, king law innka cu on piak nan si lai ti. Zeicahtiah tahchunhnak ah nan fale nih hin chang in hal hna sehlaw lung nan pe lai maw ti. Nan fale nih hin nga in hal hna sehlaw rul nan pe lai maw ti. Nanmah mah mah tluk in nan ṭhalo ko nain nan fale kha zeidah kan pek hna lai ti nan hngalh si ahcun vancung khuami nan Pa chinchin nih cun Thiang Thlarau halmi cu zeitluk in dah pek chinchin hna lai ti. Cucaah cun Thiang Thlarau halmi ti tikah khan zeicahdah mi hi Thiang Thlarau halnak kong ah cawnpiak kan ti si cun Jesuh vailam an tah hlan hrimhrim ah khan cun zumtu an rak um cang ko. Zultu tiang an rak um sihmanhsehlaw Thiang Thlarau an co rih lo ruangah hal a hau. Cucaah cun Pentecost ni a rak phak lai ah lamkaltu ngan pakhat sung kan van rel tikah minung 120 bak inn cungah thla an cam i Thiang Thlarau bak an hal. Bawipa, Thiang Thlarau kan pe ko cang an ti. A zumh cu kan zumh, Bawi Jesuh Khrih kan khamhtu Bawipa si ti kan zumh cang. Thiang Thlarau kan pe ko ti an au i minung 120 bak thla an cam. Cu tikah lamkaltu ngan pahnih kan zoh ṭhan tikah Thiang Thlarau cu pek an rak si i Pentecost ni bak ahcun kha Jesuh vailam i an tah hlan i zumtu paoh kha Thiang Thlarau halmi paoh kha Thiang Thlarau kha pek an si i holh theih lo nan holh. Pathian sunparnak an lang. Peter nih thawngṭha chim tikah Thiang Thlarau a co cang hnu cun a ralṭha tuk cang. Peter kha Thiang Thlarau co hlan cu a ralchia tuk. Jesuh zong a zultu ka si lo ti ai peh. Thiang Thlarau a co cang hnu cun a ralṭha tuk cang. Phung a chim tikah a phung chimmi zong kha Pathian thluachuah pek i nikhat ah phung a chimnak ah khan voikhat phung chim ah minung 3000 tiang an piangthar. Pathian dawtnak an thei ti kha kan Baibal ca kan rak hmuhmi si. Cun mah khakha Pentecost ni ah kha civui si i ram 16 an ra. Lam 16. Lam, ram 16 an i rak i pumhnak kan Thiang Thlarau kha zumtu pawl nih an co i asinain kha Pentecost ni Jerusalem civui a rak ra kho lomi kha an tampi an um. Efesa khua te hna le dangdang te zong an um hna. Mah kha a ra kho lomi pawl kha zum can zum, Johan tipil innak zong an ing, sihmanhsehlaw Thiang Thlarau an co lo. Hakha Jesuh vailam an tah hlan zumtu pawl an si i cucu thlarau an halpiak hna i Thiang Thlarau kha pek an si. Asinain Kanaliat tein chungkhar khar kan zoh hna tikah thawngṭha biatak an vun theih i an vun zumh khan Thlarau Thianghlim pek an si ti. A lamkaltu sung lila sung kan zoh tik khan thawngṭha biatak an vun theih fiang i an vun zumh bak an thlarau pek an si. An thlarau le Pathian thlarau kha ai fonh bak i Pathian fa bak an i cang i cucaah cun Pentecost ni hnu le Thiang Thlarau conak le Pentecost ni hlan Thiang Thlarau conak ai lo hrim lo i cucu atu ka run relmi Efesa ngan pakhat hme 13 kha khamhnak an phakpi hnu Khrih thawngṭha bia cu nan theih tikah nan hon zumh i nan von zumh tikah cun Pathian nih amah ta nan si. Hmelchunhnak kha Thiang Thlarau an pek hna tiah hika cakuat ah rak ṭialnak a si. Cucaah cun Thiang Thlarau hi kan hrin ṭhan ni bak ah khan kan co timi kha kan theih a hau i cu Thiang Thlarau kha kan hrin ṭhan ni bak ah kan van co tikah lawmhnak bak kan khat i Khrih ta kan si cang caah aw Pathian fa ka cang ka thi vancung ka kai cang lai timi ka fiang tein kan i rak thei ko. Sihmanhsehlaw kha bantuk khan Khrihfa nun kha nun khawh si lo caah Thiang Thlarau kha a co lawng a co si lo a khah an kan khah rih hau fawn cang. Mah kha Thiang Thlarau khah kha Khrihfa nun a si cang. Thiang Thlarau khah kan ti. Cucaah cun Thiang Thlarau khah tu ti tikah hin a um cia cangmi khah kha si. A um rih lomi khah kha si lo. Rak co cang hnu khah dingmi ka rak si. Cu tikah cun kan nunnak, kan thinlung, kan khuaruahnak, kan hmur le kan ka, kan lei le kan dang, kan kut le kan ke tiang zong kha Thiang Thlarau nih a kan control a si ahcun innchungkhar khar zong buainak um ti lai lo, Khrihfabu zong ah buainak um ti lai lo. Nihin ah zeicahdah kan lungre theih? Thiang Thlarau kan khat lo. Nihin ah zeicahdah pakhat le pakhat kan i sik? Zeicahdah innchungkhar kan buai zungzal? Thiang Thlarau kan khat lo. Zeicahdah thlacam zong hi a nuam in kan thei ti lo, Thiang Thlarau kan khat ti lo. Zeicahdah thangṭhatnak hla kan sak zong kan i nuamh khawh ti lo, Thiang Thlarau kan khat ti lo. Cahcun Thiang Thlarau kha a biapi ngaingaimi si. Thiang Thlarau kan khah lo si cun sual rianṭuannak kan tei kho lai lo, Satan rianṭuannak kan tei kho lai lo. Thiang Thlarau kan khah hrim a hau i cu Thiang Thlarau cu Thlarau kan co hnu kan hrin ṭhan cang hnu i kan khah dingmi khi si i nifatin te kan khah lengmang dingmi ka si. Thiang Thlarau na khah si cun na phungchim zong hmual nei cang lai. Hallelujah! Mi an piangthar kho cang. Na thlacam zong sullam a nei cang lai. Na hlasak zong kha sullam a nei cang lai. Thiang Thlarau a khat lomi hlasak cu mi an piangthar kho lai lo. Thiang Thlarau khat lomi phungchim cu mi an piangthar kho lai lo. Cucaah cun Thiang Thlarau hi kan khah hau. Cu ruang hika zawn hi tutan US i thawngṭha ka chimnak i nan rak ka halmi ca nan rak ka kuatmi Thiang Thlarau hi dah kan co nan timi hi a hmaanmi si. Mah hi Pentecost ni hlan i a ummi co ning le Pentecost ni hnu i ummi zumtu co ning ai lo lo i Pentecost ni hlan kha Jesuh vailam ah a thi rih lo caah a zumh cu an rak zum ko. Jesuh Khrih lamkaltu 12 zong kha asinain Jesuh vailam a thi rih lo caah an rak co lo i a thih hnu Pentecost ni lawng ah khan an rak co i anmah zultu lawng si lo kha vailamtah hlan i zumtu paoh kha a kha khan si ti kha kan Baibal ca nih a rak kan cawnpiakmi si. Nan halmi sungah hin Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil in timi le Bawi Jesuh min in tipil in nan timi nan timi hi tawiten van leh ka rak duhmi si. Baibal ca kan zoh tikah hin Pa le Fa le Thiang Thlarau min tipil an pek hna nak a um i Jesuh min tipil innak zong kha lamkaltu um chungah ummi si i cucaah cun hi kong ah hin mi pakhat kha bia an hal tikah mi pakhat nih a lehmi hna cu Pa le Fa le Thiang Thlarau min tipil in hmaan maw Jesuh min na tipil in hmaan timi an hal tikah leh hna cu Pa le Fa le Thiang Thlarau in tipil in ti tu cu hodah an si tiah a hal hna. Jesuh nih a chimmi si an ti. Jesuh min tipil in ti tu hodah cawnpiak tu si ti tikah Peter ti an ti. Asiahcun Jesuh bia hmaan deuh Peter bia cu hmaan lo tiah a rak leh hna i mah kha zong kha hmaanmi si lo kha bialehnak kha. Zeiruang ti cun Peter bia zong cu Pathian bia si ko. Cucaah cun hika zawn ah chim duhnak cu nihin ah hin Jesuh kan zum kan ti tikah hin a bia.